Satu dua. Horas madihita salhutna. Hurian na hinulungan itu hata. Tamama hita madok mauliate jalan mamuji hut pasangapo debata. Aman itu hata Yesus Kristus. Natoktong madongani mangaramoti jalan marbudu-buduhon hita. Huriana sahat tutikion. Siala asini roha dohot dengan basana sabing daw banabu hita marpungu di bagas jorona di Bornginon. Maluate ma rohanami diho ale debata paluas mahami mamuji jala pasangapon ho di bagas coromon marhite partangyangan namyon. Naing pujiota jala pasangapota matuhan debata marhite pertangyangan pamuhay sektor ni Huriata tahun 2020 nomon. Alani dorong setabuhay pertangyangan tahun jumulo mahita martanyang nahohom di bagasan rohat tabi. Atong tapahibul maroha doho pikirata tapuka ma pertanyaan non marhite na mangedehon edelas rohaku lao mamuji. Ringgas mahoto diku. Ringkas mahon kon diku
Marhite-hite guari debata ama, dohot goran Tuhan Yesus Kristus, dohot guari todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Debata doha porusata dohot hagogoota, pangrupa situtu di hagogotan akan mangonai tuhita. Di baheni dang mabiar hita nang pebalik tanoon. Jala lalo-lalo akadolok laho marongrong tupo tangatongan ni laut. Songonodo di dok Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu kanaloja jalana sorat asa hupasonang pehamu. Jakon hamu maaugaku marguru mahamu tuau ay nalabok duau jalas na serek maroha asa dapotan hasonangat to di muna. Haleluya martang yang mahita. Ali debata Jehovah amanami na di banua gijang. Asi maroham di hami halak nagaleon. Di idaho nagogodo musuh nami. Setalu dohami di bayan alani hagaleon nami. Di baheni hupangido hami matuho. Say parbogoy jalapamonang mahami maraloho musui. Marhite-hite panonon ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ali debata nami. Di nahupatu pahami pertanyaan pamuhay sektor di Huriam di tahun 2020 nomon. Say urupi jala pargogoy mahami. Marhite todi parabadia. Asa hupelehon hami nasaroha. Pikiran nang tikinami laho mamuji jala pasangap ho. Uhut patupahon akaulau nadingga di tonga-tonga ni Huriam. Asi maroham di hami ali di batanami. Say tangihon ma tangiang namion. Nahupasahat hami holan di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinasahat matiki markor punguan ina Esther. Dungi duduti manon sola gratia.
Marede mahita. Epistel di Partangangata Bodarion, menata surat si Johannes tolu ayat sada 1:10. Marsoren-soren mahita macahasa. Sonon mahata ni debata. Asa adong mah sahalak sian akaparise, si tua ni Jahudi na margoar Nikodemus. Naro borngin-borngin manopot ibana, jadi didok mamando ibana. Guru nami, huboto hami doho guru naro sian debata, aidang tarpatupa agia ise tada songon nabinahenmi, ia so debata donganna. Dungi lina Yesus suma mangalusi ibana. Na tuturo na huroko tuho, yesutubu jol masian gijang, dang tarbahesa marnida harajaon ni debata. Daging dona tubuh sian daging. Songon dia matarbahen tubuh musehalak. Ya dong matua, tung hawala sama mamasuhi subueon ni inana asa tubuh. Jadi dia lusi Yesus ma, na tuturo na huroko diho, anggoso tubuh jol masian aik doho sia todi, dang habungotos sa harajaon ni debata. Daging dona tubuh sian daging, todi dona tubuh sian todi. Unang malongang roham, ala hudok tuho, ikut tubuh hamu sian gijang. Lomoni rohana, dibege hodo pargogosna, alainang dibotoho habor tanana, manang hasahatanna, lau songonido ganuk naung tubuh sian todi. Dungin na si Nikodemus mamangalusi ibana, songod dia ma tarpa jadi ni. Jadi nina Yesus lusi. Guru ni bangso Israel dang dibotohoi. Na tu situro na hudoko diho, huhataon hami do na huboto hami, jalo tidakon hami naung huida hami, kabedang dicakon hamu na huwa tidakon hami. Bari akana ditanoon, huhatahon tuhamu, dang porsea hamu. Tung porsea mahamu, molo huhatahon tuhamu akana di banua gijangi,
Dang adong nama naik tu banua gijang, iya sonang tua ti sian banua gijang. Ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian. Di songon naong pinabito ni si Musa, uloki di halongonan. Songoni na yung patimbon anak ni Jolmay. Asa dapotan hanguluan na seling na ganup na porsea di ibana. Onondo holong ni roha ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasadey di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nilaling na di ibana. Aidang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhuman na. Naing paluon na portibio tahe, ubayan na disuruh. Ido yanggo sahat na. Martua mana tumangihon hata ni debata, jalan na opiopsa. Amen. Kur ina kamis didutimado kur remaja na poso.
Mari demahita. Tang yang pangodiano. Ya siniroham nama dongani hami saha roditikyon. Di paluasodo hami Tuhan borhatsian bagas nami be. Marpungu di bagas joroon. Maka molete hoding di basam nahu jalo hami saliling di ngulu nami. Jala ditikyon ali Tuhan. Dina marpungu hami. Patupahon partangyangan pamuhay. Nanaing patupahon nami diganup bagas ni Huriam manipat di tahun 2020 nomon. Ali Tuhan nami homa napaluasoni saluhuna. Jala dibornginon ali Tuhan di pertangyangan pamuhay. Romahami tua dopamu. Mangalap gogo dohok mancalo asini roham. Asa di tahun non di perdalanan ni Huriam. Di tahun 2020 nomon di pertangyangan diganup bagas ni Huriam. Asa homa li Tuhan nama dongani hami salhuna. Homa nama masu-masu akka parbarita nauli naposom. Napasahaton hatami di tonga-tonga di bagas ni Huriam. Jala paluas ma saluhut ruas ni Huriam mali Tuhan. Di bagasan las ni roha. Majalo pertangyangan di tonga-tonga ni bagas nasidabi. Jala ima dalan na ali Tuhan.
Pertangyangan nami mamuji pasangapon guarmu na badiay. Tuhan di bata Jehovah manami pasu-pasu maruas ni huriamon. Sianda danak saha arodi na magodang. Homa Tuhan nama dongani. Jala pasu-pasu makaruas ni huriam yanakon ni huriam na marsikola. Lehon habisuhon habis taran na siyakoy. Jala molodung sidong akaparsikolan nabi. Patuduhom mali Tuhan ulaw na dalam mo mamasu-masu ruas ni huriamon. Ali Tuhan nami di hari koton sudi ruas ni huriam. Di pertangyangan nami nanayang patupaw nami di tahun 2020 nomon. Asa saluhut ma ruas ni huriam mali Tuhan makari koton. Jala padaw maragam niya ka pangabati siyan akatiki. Natitonopon ni huriam. Ima di hari Selasa, doho di hari Rabu. Saluhut maruas ni huriam mali Tuhan makari koton pertangyangani. Jala paluas mamarhite-hite pertangyangani asa gabi ruas si pertangyang hami dia depanmu. Jala tangi mahami di hatam mali Tuhan. Akan apinasahat niya kaparjami tanaposom di tonga-tonga ni bagas nami ganup. Ali Tuhan nami di taunon di paluas sodo ruas ni huriamon taba 2 sektor. Toho manuaing gabi 10 sektor kami ali Tuhan. Tuhan di mata Jehovah manami. Sektor sada saha rodi sektor 10 di sudi ruas ni huriam. Dia kena makubasi aka perhalado ni huriam. Dongani mali Tuhan. Saya leho maakalas ni roha. Jalaleho maaka kesempatan akan nauli di sudi ruas ni huriam madohoti pertangyangani. Tuhan di mata Jehovah manami di pertangyangan nami di Budarion hubwa kami ruas ni huriam akan amarsahit. Atik tung adong ali Tuhan di nagalia kapamatangna sayhoma nama masu-masu aka ubat na pinakena asa buhi ali Tuhan di bagasalas ni roha nasida. Pada waka naholsoan siya nasida. Salehom mali Tuhan malum disahit dia akan amarsahit. Jalahoma na mga puli dia akan amarsak roha. Ali Tuhan nami. Ruas ni huriamon atik tungadong akan naholang jabube. Ala niya kaparkarijuan na. Sayho mali Tuhan na madongani nasida. Dongani ama manang ina di tonga-tonga ni ulaw na. Dongani keluarga di tonga-tonga ni bagas na. Ali Tuhan nami. Sa tokinay ng bagyo nami barita nauli na pinasaha ni naposom dito nga tonga ni pertangyangan nami. Sayho mali Tuhan na mamasu-masu na posomi. Asa margugo pa sa hatong barita nauli. Jalahami ruas ni huriam na tumangihon hatami. Paluas hami Tuhan manangihon siyan nasa roha do pikiran nami. Dungilehom magugo di hami ali Tuhan lahom mangulahu ni hobar tulong maniroham. Mauliate madiho ali Tuhan nami. Songoni manon dinamulak kami siyan ingananon. Tuganup bagas nami be. Nahuali Tuhan napataruho kami tu ingananon. Ho matutong napataruho kami mulak tutong-atongan ni bagas nami be. Di bagasan dami doho las ni roha. Maulihati madihuali Tuhan. Digijang ni saluhut akka pangiduan nami. Say-sesa madusa nami Tuhan. Asa talup kami majalo asin ni roham. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo matangyang nami. Amen. Kor ama Emmanuel didut ama Huria. Marede mahita. Sing
Asini roha madihamu doho dame nasian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huria ni Tuhata dihita saluhu namanginang nagabe jamita di pertangyangan pamuhai tapatu pamai di bagas joro ima di garejata di Bornginon. Dienek majamita sian Jeremia biddu 30 sada ayat 30 sada sahatu 34. Ujahau ma dihita tapayuti hutma songonon ma didok disi. Padan nai baru. Idama narodo akka arisogot ninna Jahoba. Pukau kuma padan nai baru tu pinoparni si Israel dohot tu pinoparni si Juda. Dada songo padan nahubaini na jolo tu punasida ujunahu takup tangan nasidai laho manogihon nasida ruar sian tano Mesir. Hape diose nasida do padan nahuba ini ati pe au harajaan nasida nian ninna Jahoba. Ayod do padan si bahenokku tu pinoparni si Israel. Dung salpu akka arion ninna Jahoba. Lehonokku ma patikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku doi. Tu bagasan rohanasida asa au gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku. Jadi dangbe podaan ni sahala donganna manang dohonon na tuhang kinai songonon taddahamuma Jahoba aitung saluhut nasida tumadda au sogot tole na mekmet tole na magodang sian nasida ninna Jahoba. Ay marpamuati dosogo rohaku mida hajahaton nasidai. Jaladang be ingotokku dosa nasidai. Ido yanggo sahatna. Horas ma dihita manginang. Di bagasan pangaramotion ni debata mahita saluhukna. Amanginang molo didok panurirang Jeremia didok do amat tahun ima panurirang namangadungi nabi yang menangis. Buasa didok panurirang namangadungi ala takas dua tong di hatahon nasida ilu-ilunai di buku Jeremiaon. Adungai di hatahon takas rupani maraburan ilu-ilu nasida mangida dosa ni bangsonai. Molo di biddu walu ayat 20 didok songonon. Au ni gabe aik nian ulukku jala mataku gabe mual pariluiluan. Asa hutangisi nian aria do borngin akkanarage sian boru ni bangsokku. Molosoi didok do muse dibiddu 10 tolu ayat 10 pitu. Jika kamu tidak mau mendengarkannya, aku akan menangis di tempat yang tersembunyi oleh kesombonganmu. Air mataku akan berlinang-linang, bahkan akan bercucuran oleh sebab kawanan domba Tuhan diangkut tertawan. Jidak kolam marnida dosa ni dongan nai nasida ubahin na tangis. Alai ala takas do di ida nasida manginang rage manang bahasa yang mudah dimengerti, hancur dilihat oleh matanya sendiri. Jadi masa kehancuran dan pembuangan di sidotong
si Jeremia mangida nama saya. Ido bahen tari lui mana. Tangis si Jeremia, lau si dotong ngamanginang, adong guarni kitab, sada kitab di Bibel tai, adung ninna. Ratapan mulu di hati Indonesia. Jadi adung ni si Jeremia mai isini kitapi. Jojot doa manginang memang masa nasi songoni. Hidup bahin adong padohan ni halak Batak. Mekel di Sihapataran, tangis di Sihabunian. Taida dongani hirana sodong sahina. HP dung tak akupi secara pribadi, godang persoalanna. Taida dong atai mau jupak kita happy terus, mau lupa jupak dimanapun itu, mekel hirana sodong persoalanna. HP ternyata godang go pergumulanna. Adong go halak nahya tado pinasongoni pasti ada. Seolah-olah tidak ada persoalan. Ternyata setelah kita berbicara, sona ridok na hati ke hati, tolhas mahape. Baru peta boto, luar biasa do pergumulan ni Inangon. Luar biasa do pergumulan ni amat tahun. Jadi adong go jol mana si songoni. Malo mengantongi sahihna, isakui sahihna idang ibu tu jolma. Adong go ruasta na si songoni amanginang. Meluju pak kami happy, mekel. Molo marsiraria rupani pajupang. Hirana sodong go persoalan. Ternyata jujur nasida adong go HP pergumulan na. Jala bagas pergumulan nai. Alapad di tado manukun dang mungkin biau margabus ini mana. Jadi diceritahom na minggu na salpu amang ay opnamdo anak tak inna. Ay hirana surong ko bubuana niko. Ay do. Dapula pinabuat tong. Sa dililing sa minggu. Jakulat di Samarinda opnam. Ibuat do nang tuluar kota. Ibuat tuluar negeri. Hupaujuk kami mapakateo ni di bagasan namartangnya. Ay mekelekkel lo parjolo makatay. Alay dung leleng baru pe di Papua. Memang ada orang yang demikian Bapak Ibu. Dia kantongi sendiri pergumulannya. Dia dan Tuhan saja yang tahu apa yang dia pergumulkan. Jadi mau lepas salah na dijabu, olo may mana rupani tangis. Buhana mau Tuhan. Buhana mabaheno non. Buhana ma Tuhan. Buhana ma Tuhan. Naborha pe amang inang punguan ama tu samosir di hari-hari sebelum pulang ada juga begitu. Malay piga-piga halak dok. Paling ramar walu halak. Makatatai di topi tawi. Hira terbawa suasana dotong. Memang molo nongkrong iba di topi ni tawi. Olu do terbawa suasana. Molo macam muncul di pikiran. Di piga-piga halak rupani ama marnonangi di topi ni tawi sudema huatai hame. Gurang nani hatai hame. Saha manonango tu keluarga. Usaha. Dang akaina inatay di hatai da. Daw. Saha manonangi tu yanakon. Sasitong na marsa dua wamang mamereng anak kon. Buhama baheno nate. Inna nasada. Nasada nari au pe amang. Marsa do mamereng anakku.
alai molohudok hatakku mabirau tersinggung. Sanaeng dohu hatahut di mana unang masongoni bain. Boru alayan nong madeli may mana inna. Ido teh inna kadongan. Jadi songoni matong makatay na deba di jabu nami pe songoni do tong amang. Jadi ba tong maon gabe tugas nyamang di huriata inna matong musi ujung nga. Jita bono nangi alay tabba do tong pergumulan niba. Alay pasaha atong persoalan ni. Tabba majo tugas nyamang ate. Ba asa bohama tulus-tulus akasakapon. Tabono nangi alay dia udang tabotong alatad batugas. Jadi ternyata adong ko na si songoni halak maul patol hason na di rohana. Mungkin adong nasupas dang cocok imana rupa ni mamereng jolma tuisi mahu pasahat, tuisi mahu patol has, tuisi mahu ataho. Memang ima tabo na manginang mulodong dongat curhat. Adong dongan patol hason hol sotay. Dang apala ikon adong solusi, alay adong dongan patol hason akka nasolot di bagasan rohata. Naneng donok ko manginang songoni matong keadaan ni si Jeremia. Dakkolan dinabuni imana tangis. Alay dinapatarpe tangis donasida mamereng donganna. Marsak nasida tangis mangida bangso Israeli. Alay alani ido rode bata mangaleho solusi. Mangaleho dalan. Ahado nagabe solusi tu bangso Israelon. Tuhan berinisiatif memberikan jalan, memberikan solusi bagi umatnya. Tuhan berinisiatif memberikan keselamatan kepada orang-orang yang percaya kepadanya. Makanya di doa dia 30 sadai. Idama narodo akka arisogot ninna Jehovah. Pukau kumapadan na baru tu pinopar ni si Israel, dohot tu pinopar ni si Juda. Jadi asa taboto amanginang inisiatif ni debatado mangalehon haluang tuhita. Dang alani hita rupani Tuhan berinisiatif. Kodo sadan atahasi holi maradop ponakka dongan maradop ponakka goparat tarupani. Adong inisiatif nyakka dongatay. Adong inisiatif nyakka dongani doha akka dongatay rupani tuhita. Maka narong padohan na madok nang sohudok nga dibotok. Itu inisiatif. Dang didok alay ibotok rupani ahana nang sibahinon. Dang tadok dope alay nga pitor adong berinisiatif sadiri mangula akka ulon. Palagi so kita halak batak banyak tes-tes kecil dibahen lahu mangida inisiatif nyakadongan lahu mangida inisiatif nyakka yanak kotay. Asa huida jo inisiatif ni parumay kobah inna. Jadi dijabui ipiak ko masapu iruang tonga. Ipiak ko buti. Kubereng jo inisiatif ni parumay non. Ibuat do manang nadang. Inna. Itu tes-tes kecil dari kita sian na julo ngasong ni. Bamolo ibuat do sapui anggon nabur juma parumeno inna. Alay mulai pasob do pea sapui ana hurang hipas do hurang sikok do wereng obah. Ai pedang bui paturi inna. Tes kecil. Me doi kadang ngamanginang alay ido natahasi holi sianak kaya nak kotay nang sonidok alay ijama. Ido bahen molodang adong inisiatif akkaya nak kota rupani di Jabu. Wah, holo ma lalap gugu suara di Jabu. Sapu jo Jabu. Inna. Cuci jo piringo. Jadi marmacam rupani iku gugu suara.
Alai amanginang songod debata mamereng persoalan ni hala Israel, Tuhan berinisiatif. Pukau kuma badan baru. Jadi ini adalah salah satu, makanya muncul ada kitab perjanjian baru. Lau sido amanginang tong molo di pertangyangan di tonga-tonga ni huriata. Pertangyangan di pamuhayon. Nangi? Kupikir tapatuduhom matong inisiatif tak. Laho patupa pertangyangan. Lumowi di tonga-tonga ni sektor tak. Huida dibahin jakwal akka pertangyangan di grup-grup sektor. Mau lihat ma adong ko sektor nong sikop. Nga sikop bejak wali. Adong ko petong sektor na sumangisi jakwal di si. O mamabayin to ulo niya kasi tua sektor ato. Nga say dibahin jakwal, nga ibahin buah-buah. Alay hupikir, di si matong sada inisiatif ta laho patupahon pertangyangan di tonga-tonga ni huriata. Molo taida manginang keadaan ni bangsa Israeli ada inisiatif Allah untuk menolong. Persoalannya maul do Israelon diajari. Maul. Hati mereka begitu keras. Keras menolak firman Tuhan. Dang dijakkon patik ni debata. Arang dijakkon. Marjogal rohana. Oma persoalan na. Ala marjogal do rohani bangsa Israeli majakkon patik ni debata. Ujungnya inisiatif ni Tuhani dilehom masolusi na luar biasa. Ayat 30 didok songonon. Oddo padan si bahenok kutu pinopar ni si Israel. Dung salpu akka arion ninna Jahoba. Lehonok kuma patik kutu bagasan ate-ate nasida. Jala surat tonok kudoi tu bagasan rohana sida. Asa au gabe debata nasida. Jala nasida gabe bangsokku. Persoalan hati umat itu begitu keras. Dang dijakkon patik ni Tuhani. Roma debata ma solusi. Atong husurat ma patikku turoha nasida. Patik ni debata tidak hanya tertulis dalam 2 loh batu saja. Alai ikon husurat turohanai. Ala rohanai do na marjogal. Ikon husurat tu rohani nasida. Tu hati-hati ni nasida. Asal nang marjogal nang rohani nasida. Jadi ada pembaharuan yang dilakukan oleh Tuhan. Firman Allah yang selama ini hanya tertulis dalam 2 loh batu. Anggon waeng dang be. Iko kubait tu rohami. Iko sahat tu hati-hati mi. Dakolat tersurat be. Di pintu-pintu rumahmu. Dakolat tersurat be di jabum. Alai kusurat tuturoham. Jadi hai baru ni doa manginang namasa di Yesus Kristus Roma nopotita. Lau saudo sada gombarat taringot tu padan ne baru. Ada perjanjian yang diperbaharui, yaitu di dalam Yesus Kristus yang menyelamatkan kita. Jadi hobar tu partang yang atai ya manginang eso terasa nga masuk BHP partang yang sektor nangi anodang terasa nga masuk be pasca so terasa nga natal bian no ima ala ni hatot ni partikyan ni di partang yang anon namasa di huriata lumobi di taonon hirasudi nama sektor mabain pertangyangan sehali saminggu. Dangadong be 2 hari, 2 minggu sehali, sehali saminggu. Pas rapa huri ya memang adong ko manukuni. Bahasa amang ay
Oti do pe ruas nami. Geleng-geleng ko pe jabu ni ruas tay. Inna ruas tay do manukun. Puasa rupani ikon bay non sali sa minggu. Dengan berbagai diskusi ujur rapo huria dia lusia mengpadita resokta rupani masalah satu tujuan transformasi HKBP dengan berorientasi pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Asa takas sahat pangajarion ni hata ni debata di tonga-tonga ni keluarga. Anggodang marhite salah satu pertangyangan sektor marhite ahabe. Marhite ahabe itu tuh sahat barita nauli. Nabi nuaton ni huriata di tonga-tonga ni jabuta. Adong mamadok geleng ko jabu ni ruas taya mangontrak dope. Sopo gratis do. Kena. Ati tung adong mungkin merasa dang muak benong hijabu nami. Memang nihilalado ya manginang. Alai takas do di pasahat amanguluat ta isopo inna. Ati tung merasa hita dang muat. Jadi dapola margarari gratis saja dipakai saja. Memang ikosa do pangajarion ni hapor siotai di tonga-tonga ni keluarga ta manginang. Salah satunya melalui ibadah sektor di tonga-tonga ni huriata. Jala asatong marupani tubuh persauran nadinggan di tonga-tonga ni huriata. Terkadang ulu dang tinada ruasi. Dakolan hami padi tarang manada. Ulu dotong akadongani dang manada. Ala mungkin dang dapotan jakwal. Isi dui ninna. Hape ngaliling nasida di sektor. Jadi banyak cara Bapak Ibu bagaimana pengajaran iman itu sampai di tengah-tengah gereja kita. Salah satunya yaitu melalui ibadah sektor. Firman Tuhan landasan iman kiranya menyentuh sampai di tengah-tengah keluarga. Amin martang yang mahita. Omma pertangyangan pamuhaya le Tuhan Huriam HKBP Sentosa di tahun 2020 nomon. Napa ingoto kami macebal gado holong ni roham di tonga-tonga nami. Tuhan berinisiatif mangalehon haluaon, mangalehon dalan di tonga-tonga ni bangsoi. Asa songoni manang nahuhapor siyay hami. Si patajojo do hami tutu mekel di sihapataran, tangis di sihabunian. Alanya karagam ni pergumulan naik konro tungulu nami ganuk marsada-sada. Si patarang buy hami makatahosa tuak kadongan. Alay na pos dorohanami tung maulpe akka pergumulan ni ada secerca harapan. Adong tutu dalan solusi nabi nahemmu. Songon nabi nahem tu bangso Israeli. Ido nahu hapor siyay hami. Atong paurat ma hatam di tonga-tonga nami. Pasu-pasu Tuhan kapakubasyon di tonga-tonga ni Huriamon. Om mapamuhay diak kapartangyangan PHD. Satu minggu na nengro reta uli haroro ni ruas ni Huriam madoho tiaka pertangyangan di sektor nabe dalam mumai asasahat pangajarioni di ganup keluarga ni ruas ni Huriam. Mauliate ma ale Jehovah sahat di homa ngulunami. Ala ni Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Mared de mahita los tapasa mapelata.
Tapaujung ma partangyang aton dinarap hita mangidohon di tangyang alea manami. Alea manami na di banua ginjang say pinarbadia magwarmu say Roma harajonmu say saut malomon roham di banua tongon sona di banua ginjang lehon matuhami sadaron hauluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Hunang hami togi hoto pangujunan. Palua mahami sian pangago. Aihona puna harajan. Dohot haguguon. Rodi hasangapon saliling nilelengna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus do tolong ni rohani di bata ama. Do persauran iton di perbadiaima. Nama dongani hamu saluhukna. Amin. Horas madita manginang. Jadi ada orang somulak kita, adonggo di patupa huriatas nek, dohot sumbangan sian sahalak keluarga ta. Alania dorang sota persaulihon, pinasaha matu hita tudongan mabuat tangiang, ay dia pinasaha matu amang situa ABR, abet tangiang ta. Tapi saya rohata martang yang mahita.